need võimsad akordid siit kiriku orelist, vana Andrese kiriku orelist. Mina kuulen esimest korda selle oreli, selle pilli häält tegelikkuses. Ta on kogu aeg vaikne olnud ja keegi on niisama näppinud. Või siis ta on väga forseeritud olnud. Aga see pala ka või see oreli lugu, mida te esitasite, jättis väga sügava mulje. Ma pole seda üldse kuulnud. See oli Priit Hardna. Koraali fantaasia, eks mu kohus tänu teha ja sellega niisugune huvitav lugu, et ta on loo lõppu kirjutanud, et ta on kirjutanud selle oktoobris 1944 põgenike laagris Plakstadis, Rootsis. Nii et nii kui üle mere sai, tänuks kirjutas kohe sellise koraali fantaasia ja mina leidsin selle omakorda Stockholmist ühe toreda pere juurest ja see, kust ma mängin, on siis Priit Hardna käsikirja koopia. Ja loodame, et kunagi ilmub see lugu trükis ja seda hakatakse veel rohkem mängima. Sellist unikaalset oreli muusikat vist on peidus Eestist väljaspool päris mitme koha peal, mitme kandi peal ja kuskil arhiivides või siis kellegi tagakodu kirikukappis. Ja ma loodan, et ta tõesti seal igal pool kappides on alles, sest mind väga huvitavad just need niisugused käsikirjalised teosed, mis on kuskil täiesti teenimatult vahel jäänud tähelepanuta. Tallinnas on ka nii, et ma olen üks teatri- ja muusikamuusiumi püsivamaid kliente seal muusikaosakonnas, käin ja tuhnin neid arhiive ja sealt saab väga põnevaid leide, aga tõesti peab tunnistama, et need eestlased, kes siis 44. Ja muul ajal rändasid Eestist kaugemale, väga paljude nende looming ei ole jõudnud teatrimuusika muuseumisse ja seda tuleb käia siis koha peal avastamas ja nendes kastides ja karpides tuhnimas ja näiteks eile mul oli väga rõõmus üllatus, mul õnnestus saada selle sama vana Andrese kiriku auväärse organisti Lembit Avessoni paar orelinooti. Ja ma tõesti vaimustusega kohe eile sukeldusin neid siin mängima ka, sest see tunne, et ma mängin selle sama oreli peal, kus tema on mänginud ja neid teoseid loonud, tema enda käsiti kirjutatud nootidest, see on täiesti eriline tunne. Samamoodi olen siis ma avastanud juba aastaid Roman Toi muusikat, keda ma isiklikult juba ka aastaid tunnen. Ja tema oreli muusika õnnestus meil saada Eestis kaante vahele juba ja väga tore oleks, kui järgmisena ma võiksin saada nii, et kui järgmine kord siia tulen, on mul Lembit Avessoni noodid kaane vahel ja kõik saavad mängida neid. Ikka toredeid avastusi, ma arvan, et neid on veel palju ees ja ma väga loodan lihtsalt, et need noodid kaduma ei lähe. Väga võimas rühm oli ju Edgar Arro, Avesson, Karl Otto Märtson. No tema vist ei kirjutanud nii palju, aga tema oli rohkem organisaator vastu. Ja Karl Otto Märtsonit ma olen kohanud teda, aga ma tema loomingust küll midagi ei tea. Ta kindlasti improviseeris palju, nii nagu me kõik, aga väga vähesed siis viitsivad selle töö ettevõtted, kirjutavad need noodid ka paperile. Aga tõepoolest Edgar Arro on ka üks minu täielike lemmikuid ja ma olen tema auks isegi loonud Eestis ansambli arrotajad, millega ma siis kahe rahvamuusikaga koos, kellega me esitame Edgar Arro oreli, rahvamuusik oreli seadeid, ja siis vaheldumisi nende originaalsete rahvalauludega. Et on päris huvitavad kavad. No me võiks siin televisiooni juttu ajada vist päris palju huvitavate näidetega ja mida kahjuks Eesti televisioonid ja raadiod eriti justkui väga vähe näitavad. Oli ju kuulus plaadifirma sari Eesti vanad orelid ja no see oli uunikum. See oli tõesti uunikum. Ma arvan, see on terves maailmas uunikum. Ja kui arvestada, et seda tehti veel nõukogude ajal, siis on ta kohe eriti uunikum. Ja tõesti, need orelid nendest mõndagi kahjuks enam ei ole, aga mõni jälle selle eest on palju paremas korras, kui ta oli tookord. See oli haruldane töö, mida Hugo Lepnurmi ja Rolf Uusväli ja Enn Thompson tookord tegid. Ja need plaadid on väga hinnas veel tänapäevalgi. Ta nii on ja huvitav on see, et Eesti muusikakultuuris on orel päris võimsalt esindatud ka mitte üksinda nootides, vaid ka pillide hulga kohavalt. See on ju fantastiline. Me lugesime ükskord üle, oli vist 160 pilli, mis võivad häält teha. Ma arvan küll, ma täpselt arvu ei oska öelda, aga igas kirikus ikkagi enamasti on, pluss siis veel meie kontsertisaalides. Ja tore on see, et on leitud võimalus, et need pillid ka korda teha.
Nii et Eesti on selles suhtes Euroopa piires, no Eesti Läti ka, niisugused ajalooliste orelite mekkad, kuhu siis organistid ja orelimeistrid Euroopast ja kaugemaltki teevad niisuguseid orelireise, sest seal, kus oli raha, seal ju niisugused 19. sajandi lõpupillid vahetati ammu juba välja paremate vastu nii öelda, aga meil on kogu see pillipark olemas. No eriti Saksamaal, kus oreli muusikakultuur on ikka fantastiline, ju sõjal said hukka väga, väga palju pilleid. Alleseid mõned üksikud ainult ju. Ja ma mäletan seda aega, kui Andres Uiboga sai tehtud koos Oreli festivale, siis käis Saksamaalt nii palju professionaale ja kõik näppisid kõike pille ja nad olid kohutavalt kadedad, et meil on niisugused pillid alles. Tõsi, on sakslased kadedad, on soomlased ja rootslased, kes seal ümberringi käivad, aga see on selline mõnus kadedus, sest nad võivad ju alati tagasi tulla, need pillid on olemas seal. Mis on veel tore, et meil on säilinud ju need Eesti oma meistrite tehtud, seal võib-olla vähem tähtsate, aga siiski väga head pillid, aga meil on ka säilinud suurte kuulsate Saksa meistrite Ladekasti, Saueri, Valkeri pillid, mis ka kahjuks nii mõneski osas siis Saksamaal kas hävisid või on kuidagi muudmoodi ümber ehitatud. Näiteks Tallinna Toomkiriku orel on ju Ladekasti ja Saueri ühistöö, ütleme Sauer hiljem laiendas seda ja seetõttu täiesti unikaalne pill, mida tõesti tasub üle maailma käia vaatamas seal. No seda ta on, ma mäletan ka seda, et kuidas maestru Hugo Lepnur tundis väga muret selle pilli säilimuse üle ja eks neid probleeme oli. Aga küsida oleks nii palju ja ma tean, et harjutamisaeg sul läheb iga minuut on kallis. Aga ja parist pillist ma tahaks ikka teada ka, mis Estonia kontsertsaali orelist on saanud teeptäelt ka ja vanemusega ka, kuidas on lood? Sellele mul on väga rõõmus vastata, sest ma olen viimasel ajal neid pille väga palju mänginud. Teevad mõlemad väga ilusat häält. Estonia pill on ehk veel pisut paremaski korras kui vanemuise oma, aga mõlemad mängivad. Mõlema peal ma olen viimasel ajal mänginud nii kontsertidel, nii soololugusid kui koorisaateks, kui orkestris ja samamoodi salvestanud. Nüüd on lugu niimoodi, et ega professionaalseid orelimängijaid eriti vist ei olegi üle ookeani käinud Eesti kogudustes mängimas või Eesti kogukonnale mängimas. Ma arvan, et nende numbrite järgi oled sa esimene. Selle kohta ma ei oska midagi öelda, aga minule on see igal juhul esimene reis Kanadasse. Et ma olen käinud Ameerika Ühendriikides küll Vilharmoonia Kammerkooriga ja seal mänginud üks väikseid maid oreleid. Aga päris Ameerika mandril suurte orelitega kokkupuude on mul siin Torontos praegu esimene. Aga orelimeistrid on eraldi jutt ja eraldi eestlastest orelimeistrid Ameerika mandril ja ühe juurde te lähete, ta ei ole nüüd päris orelimeister, aga tema on väga hea orelite hooldaja Põhja-Ameerika mandril, see on Karl Raudsepp, Montrealist. Ja teisipäeval mul on see tore võimalus, sama Karl Raudsepp on korraldanud mulle sinna kontserdi, ja on ise ka kindlasti kohal, nii et ma põnevusega ootan ja ma olen nii palju tean ja tõesti, et ta on siin oreli asjandusega väga kursis ja väga lugupeetud. Mulle tegi suure üllatuse see, et ta rääkis, kui Eesti hakkas natuke vabamaks saama või Baltikum, siis tema ühe oma sõbraga reisis läbi Läti, Leedu ja Eesti ja vaatas kõik pillid üle, mis natukenegi häält teevad kirikutes ja kohtades. See on mulle praegu üllatav uudis, aga see on väga rõõmustav uudis, et siis meil on jututeemas, et tema ka veelgi rohkem. Toru pillil lugu tuleb. Praegu toru pilli pole. Siin peavad olema organistid, kes väga oma pilli hindavad ja kasutada oskavad. Ja ma usun, et kindlasti on seda mängitud ja siin on tõesti, ma rõhutan veel kord, et mul on väga huvitav olnud selle pilliga tutvuda. Siin on palju jälle niisuguseid uusi värve, mida ma pole varem kohanud, ehkki ma olen ka sadadel orelitel mänginud ja ma väga loodan, et mul kontserdil õnnestub seda orelit tema täies hilguses esitleda ka
publikule. Tänaamsest kavas on ju puhtalt Eesti muusika ja ma olen kava koostanud nii, et see peaks rääkima loo. Mul on alati endal nagu jookseb mingi film silma ees, kui ma kava koostan. Et seal on siis üks on selline rahvamuusika teemaline blokk, mis peaks ühe ilusa suvepäeva pildi Eestist andma ja seal on natukene koraalimuusikat lõpus ja siis on kõrvutatud sellised erinevaid Eesti heliloojaid, noh Arvo Pärti ju kõik teavad. Aga kui ta on keset neid Eesti heliloojaid seal, siis ta võibolla mõjub ka hoopis ka tema isik ja muusika hoopis uues niisuguses kontekstis. Et ma loodan, et seda on vast huvitav kuulata Eesti kogukonnal ja võibolla ehk siis kohalikel Kanada kodanikel ka. Esimest kontserti on väga ebasõnnis öelda, et me jääme teid kindlasti ootama. No ma loodan, jah. Ei oska selle peale midagi öelda, aga mul on igal juhul tõeliselt hea meel, sest see on andnud mulle juba need päevad siin selle oreli taga ja ma ootan põnevusega Montreali. Jälle täiesti uue kogemuse oreli muusikas, ütleme, ma olen ju näinud väga paljusid oreleid ja eelkõige nad on olnud Euroopas uuemad ja vanemad ja igasugust tüüpi, aga siin on niisugune oma värv juures ja see on tohutult rikastab minu oreli pilti, et ma olen selle kogemuse eest väga tänulik.